Merhaba, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte kediler ile ilgili ilginç bilgileri inceleyeceğiz. Kedilerle ilgili 10 ilginç bilgi. Ortalama bir kedi günün 2/3'ünü uyuyarak geçirir. Örneğin 9 yaşındaki bir kedi 6 yılını uyuyarak geçirmiştir. Kedilerin vücutlarında ter bezi yoktur. Patilerinden terlerler. Dişi kediler sağ, erkek kediler ise sol patilerini daha çok kullanır. Kediler sesinizi tanır ama umursamadıklarından tepki vermezler. Kediler 100 farklı ses çıkartabilirler. Dünyada 40 farklı türde 500 milyondan fazla evcil kedi bulunmaktadır. Kediler uyanık olduklarını zamanının 1/3'ünü kendini temizleyerek geçirir. Bir kedi ortalama 12 ila 15 yıl arası yaşar. Kedilerin gece görüşü gelişmiştir. Bir insana göre 6 kat daha iyi görürler. Kediler kulaklarını 180 derece döndürebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. En şaşırtıcı bilgi hangisi ise yorumlara yazabilirsiniz.